Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къенин передача чна Агъа СтӀалрин хуьруьн врачебный амбулаториядин кьиле тухузва. И кардихъни ихьтин себеб ава. Чаз и йикъара и чи райадминистрациядин пресс-къуллугъдиз и Агъа СтӀалдал яшамиш жезвай сад лагьай группадин инвалид Гьуьсейнова Рабият Абдурашидовнадай чар атанва. Гьада и хуьруьн врачебный амбулаторияда кӀвалахзавай духтур Муъминат Мегьамедовнадикай чаз хуш келимаяр лагьанва. Гьада чавай тӀалабна, мумкинвал хьайитӀа, атана и амбулаториядикай, гьа и чи духтурдикай са передача гьазур лагьана. Гьелбетда, ихьтин хабар атайла чаз шад жезвайди я. Вучиз лагьайтӀа духтуррин кӀвалах екеди я, зегьмет алайди я. И кар мадни четинарнава алай вахтунда вири дуьньяда чкӀанвай коронавирус лугьудай тӀугъвалди. Чаз, гьелбетда, Омарова Муъминат Мегьамедовна фадни хъсандиз таниш я, вичин пешедал рикӀ алай духтур яз. Чаз инал гила гьадан танишвал гана кӀанзава чи тамашачийризни. Муъминат Мегьамедовна, чаз куьне сифте нубатда лагьана кӀанзава, куьне и духтурвилин пеше гьикӀ хкяйди я, гьи чка куьне кӀелна ва гьина кӀвалахна и амбулаториядиз хкведалди. Буюр. Зун Омарова Муъминат Магомедовна я, 1961 года рождения. За куьтягьна 1988 лагьай йисуз Дагъустандин государственный медицинский институт, 89-й годдиз куьтягьна интернатура гьа мединститутда. И 89-й годдилай 93-й годдалди кӀвалахна инфекционный больницада Сулейман-Стальский ЦРБ-ди. С 93-й годдиз зун хтана и участковый врачвилиз, Ашигастальский врачебный амбулаторияда кӀвалахзава, участковый врач-терапевт яз. Чи гъилик ква 5600 инсан яшамиш жезва, гъилик ква кьве хуьр, Агъа СтӀалрин хуьрни, Агъа СтӀалрин Къазмайрин хуьрни. Ина авазва агьалияр 5600 кас. А по пропискада ава ина 6300 кас ава. Пропискада яшамиш жезва гьа инсанар. Ибурукай язва 1600 йис кас, аялар, 18 йисалди къвезвайбур. И 57 аял ава, йис жедалди возрастда авай аялар. Зи гъилик ква ина вот Ашигастальский врачебный амбулаторияни и Ашигастал-Казмалярский ФАП-ни. КӀвалахзава ина инсанри, 18 йис кас ава вири. КӀвалахзавай работникар. Акушеркаяр, кьве акушерка ина ава, кьве патронажный медсестра ава ина, участковый медсестраяр ава, и, ну, медсестраяр школада кӀвалахзавайбур ава, садикда кӀвалахзавай медсестраяр ава. Ахпа и ФАП-дани ава вад кас работникар. Инал чна лагьайвал, ихьтин разивилин чар атун, шад жедай кӀвалах я. Куьн неинки куьне и амбулаторияда кьабулзава начагъбур, инсанар, гьа куь хуьреризни физва, тушни? Герек хьайила чун кӀвалеризни обязательно, инвалидар, первый группадин инвалидри, второй группадин инвалидриз фена кӀвале, гьабур ахтармишзава абурун сагъламвал. Гьахьтин инсанрин кьадар гьикьван гзаф яни, тӀимил яни? Первый группадин инвалидар 44 кас ава, а второй группадин инсанар 78 кас ава. Ахпа 215 кас ава пуд лагьай группадин инвалидар. Гьабур вызов атайлани чун герек хьайила кӀвалериз фена, кӀвалерани килигзавайди я. Инал табур приёмный ийизва, и кӀвалерани килигзава. Инал куьне лагьайвал, кьве хуьре 7000-дав агакьна инсанар ава, чӀехи кьадар я. ГьакӀни и куь къуллугъзавай 18 кас медицинный работникар, гьабурун пешекарвилин дережадикай, гьабур кӀвалахдив эгечӀ чӀугуникай куьгай вуч лугьуз жеда, гьихьтин пешекарар я куь медицинный амбулаторияда кӀвалахзавайбур? Вот ФАП-да ава чаз фельдшерни ава, кьве патронажный медсестрани ава, акушеркани гьана. И школа, школьный медсестрани ава. Ещё гьана садикни ава, садикда медсестрани ава. Абур хъсан кӀвалахзавай инсанар я, пока ман добросовестно вири ийизвайди чпел алай. Хиве авай вазифаяр добросовестно кӀвалах ийизвайбур. А ина авазва чаз ингье и амбулаторияда кьве акушерка, кьве патронажный медсестра и кьве участковый медсестрани ава ана. Ещё кӀвалахдилай куьн рази я? Абур кӀвалахдилай зун рази я, абурун кӀвалах чпи хиве мажбурар абуру хъсандиз кьиле тухузвайди. Аял гьа кӀвалах хьтин абур авач, за замечание затӀ ийидайвал ийиз тазвайди туш чпиз. Ещё садикдани ава ина медсестра, ина ещё школадани ава медсестраяр. Муъминат Магомедовна, исятда кьвед-пуд йис я вири дуьнья къарсурви коронавирус лугьудай азарди. Гьадахъ галаз алакъалу яз куь хуьре и кӀвалах гьикӀ тешкилна, рапар ягъунин, сифте нубатда, лугьузва хьи, Коронавирусдин вилик пад кьун патахъай вад са рехъ я. Инсанри рапар ягъун. И кӀвалах куь амбулаторияда гьикӀ тешкилнава хуьре? Хуьре чна агитацияни ийизва, беседаяр тухузва гьабурухъ галаз. Зенгериз, даже кӀвалеризни чна ваз ина ша лугьуз приглашаться ибуруз. КӀвалериз фейилани чна постоянно в первую очередь рахазвайди, что вакцинироваться кӀанзава лагьана. Вакцинация тавурбуруз четиндиз протекаться жезва, сагъар хъийиз гзаф четин жезва лугьуз агитация чна тухузвайди. Им чи работникрини обязательно янавайбур чи шазва 2021 годдиз 1700 кас подлежать тир, яна 1306 касди яна. А исятда уже чна артухарна гьа кӀвалах, исятда советдин чаз куьмекар гузва, работникри советарни гзаф куьмекар гузва, исятда 450 касди и 2022 годдиз янава. ГьакӀ ятӀани чна продолжать ийизва, агитация тухузва абуруз, рахазва абурухъ галаз, гъавурдаз ата, инсан вири гъавурдаз, гьикьван ихьтин польза аватӀа, гьадакай хийирар гьикьван аватӀа, вакцина ягъун, вилик пад кьун патахъай. Коронавирусдикай стӀал жедайдакай начагъбурун кьадар гьикьван я хуьрера, кьве хуьре? Вот 2021 лагьай йисуз пневмония хьанвай чаз яна, подтверждённо рентгенологически ята, подтверждённо 98 кас. А ковид подтверждённо, новый коронавирусный инфекция подтверждённо 58 кас 2021 годдиз хьана. Исятда чи учётда и вацра, январдин вацра, 17 кас ава, абур пневмония подтверждаться хьанвайбур. КӀвалера авани тахьайтӀа больницада къатканвани? Гьабурукай пуд кас къатканва больницада, но ачух хьанва гьабур. Ну, пуд кас абурукай къаткана хтайбурни ава исятда. А ковид подтверждённыйяр ирид кас ава исятда, гьабур кӀвале амбулаторное лечение продолжать хъийизва. Исятда вахт хъуьтӀуьнди я, ишта мекьи йикъар я. Гьа и стӀал жем хьиз, коронавирусдиз хьиз, гриппдини тади гузва инсанриз. Гьа гриппдикай начагъбур авани, гьабурун вилик пад кьун патахъай куьне гьихьтин кӀвалахар тухузва хуьре? Ну, рахазва абурухъ галаз вахтунда чпи, начагъбур аватӀани, начагъбур, ну, острая респираторная вирусная инфекция, начагъбур, 36 кас ава исятда и вацра чаз исятда начагъбур, ну, абурукай половина уже ачух хьанвайбур я. Амма абур лечение чпи тухун хъийизва. Ну, абуруз вахтунда хабар лугьузва чаз, чна телефонра зенгериз, кӀвалериз. КӀвале авани кас и подворный обходар ийизва. Гьаман онлайн, по телефону. Хабар кьаз заранее, куь кӀвале финар алай кас авани, авачни, аваз хьайитӀа чун къвез жезвай касдиз кӀвализ физва гьаниз, кӀвале сразу абуруз фад, гьикьван фад лечение башламишда, гьакьван фад абур сагъ жедайвал. И профилактика ийизва абурун, гъавурда твазва гьикӀ профилактикада. Пешекарри лугьузва хьи, омикрон штамм акъатна лугьузва, гьам лап хаталу лугьузва, гьам акатай кас сагъар хъувун четин акъвазда лугьузва. И гьайиф къведай кӀвалах я хьи, аялрихъ акатун мумкин я лугьузва. ГьакӀни куьне аялрихъ акатун патахъай, аялар начагъ тахьун патахъай, гриппдикай ятӀани, куьне школайриз физ, гьахьтин кӀвалах тухузвани школайра аялрихъ галаз? Школада аялрихъ галаз детский врачар ава чаз ина. Ахпа гьам, гьада вичи патронажный медсестраярни галаз, и школьный медсестрани муна гьаман участвовать ийиз гьадани. Школадиз физ гьабуру беседаяр тухузва, вирусдин абуру профилактикадин патахъай. А исятда гила чаз, ибуруз лагьана, чаз лагьанва, вот, тестар къачу лагьана гьабуру, школьникри вирида. Поголовно вирида и согласие родителей. Родителей. Районда тухузвай кӀвалах я. И раб ятӀач лугьузвайбур сад вири хуьрера чаз аквазва хьи, раб ягъуникай кьил башламишзава гьар жуьре багьанайралди. И куь хуьре гьахьтинбур авазвани, аваз хьайитӀа абур вуч инсанар я, яшлубур яни, и кӀвалахда квачирбур яни, пенсионерар яни, вуч ксар я хьтин, раб ядач лугьузвайбур авани гьахьтинбур хуьре? Сифтедай авазвай, 2021 лагьай йисуз гзаф авай гьахьтинбур, абур гъавурда авачир. Ахпа къвез-къвез гьабурни вичи адахъ атана, гъавурда кьуна, гьабуруни язва. Но в основном чӀехи яш хьайи инсанар, начагъ хьайи, гзаф начагъ хьанвай, исял алайбур гьабуру чаз чпиз пис жез кичӀезма, но чна гьабуру гъавурда хъийизва абур. Куьне гьахьтин кас, начагъ кас аваз хьайитӀа, малум хьайитӀа, инал жеда, инал куьмек гузва. ТахьайтӀа куьне ракъурзава район центральный больницадиз. Куьмек тежез хьайитӀа, гьада сатурацияр абур агъуз жез хьайитӀа, чна обязательно абур къаткурзава инфекционное отделениеда чи больницада. И абуруз герек вот хьана, и подтверждённый ковид хьана, ОРЗ хьана, и пневмония хьана, гьабуруз герек дарманарни чна зав поликлиникадин кьилик фена, гьабуруз герек дарманарни гьана къачузва, гьабуруз бесплатно гахкун хъийизва абуруз. Больнойриз гахкун хъийизва. Гьелбетда, халкьдин арада кӀвалах тухун, медработник хьиз, гьакӀни хуьруьн администрациядин работникрин везифани я, маса общественный тешкилатар авайди я. Чаз чида хьи, куь хуьруьн администрациядин кьил Низами Абдурахманович хъсан ихьтин гьа и рекьяй кӀвалах тухузвай кас я. Квез ахьтин администрациядин амай работникрин, депутатрин, общественный тешкилатрин патай куьмек авани ихьтин квез халкьдин арада гъавурда туна кӀвалах тухун патахъай? Чун са шумудра вот Низами Абдурахмановича кӀватӀна депутатарни галаз, хуьруьн чӀехи вилик-кьилик квай инсанарни галаз собранияр авуна, гъавурда туна. Гьадан куьмекар гузвай. Са шумудра чна ина кӀватӀна ихьтин вакцина язавай инсанар, инал кӀватӀиз, гьа машин гьада совет вичин патай машинарни гуз чна тухуз вакцина ягъиз хканвайди. Адан патай чаз еке куьмекар авайди. Чна тӀалабай шей ада ваъ лагьай туш садрани. Чун са динал атана чаз акурда, центральный больницадин медработникрин бригадани рапар ягъиз. Куь амбулаториядинни райондин центральный больницадин работникрай арада гьихьтин алакъа ава? Сад куьмек гунин, меслят къалурун авани? Конечно, герек хьайи чказ чна сразу зенг ийизвайди, завполиклиника Алямаров гзаф хъсан куьмекар гузвайди чаз. Амай работникрин садан ваъ лугьузвайди туш, герек хьанмаз, чаз четин хьанмаз, гьадахъ галаз связда алайди я, гьада чун гъавурда твада, вичи гажеда куьмекарни гузвайди. И куь амбулаторияда квез кӀвалахдай и шартӀар, герек дарманар, маса шейэр авани, гьикӀ я, таъмин яни абурал? Первую помощь оказать авун патахъай чаз вири дарманар авайди, куьтягь жезмач, мад чна къачуз хъийизва, чаз ваъ лугьузвай кас авай туш. И дезинфицирующие средстваярни вири гьабур гузвайди я. Проблема жезвай туш. Ахъайзавайди вири дарманар. Мад чаз инал рикӀел хкиз кӀанзава чи гьуьрметлу яшлу дишегьлиди, ветеранди ихьтин чар кхьин шадвал кутуна. Чаз лугьуз кӀанзава хьи, Муминат Мугьаммедовна, куь кӀвалах инал лагьай вуч четинди я, жавабдарди я. Квехъ куь кӀвалахда агалкьунар хьун чи мурад я. И тӀугъвални акъатна куьтягь хьун виридан мурад я. Язва, виридан мурад я. Чазни кӀвачерни гзаф алахънавайди я, абур секин жедайвал, вахтунда леченияр ийидайвал, вахтунда профилактика ийидайвал. Гзаф чи работникар, не то что зун, и работникарни вири гьар геле авайди. Исятда авай проблема чаз гьам я. Чухсагъул, кӀвалахда агалкьунар хьуй квехъ. Чан сагъ хьуй, Аллагь рази хьуй. Чан сагъ.